Dead on the spot ang sarong lalaking rider kan makabanggaan ang sarong pickup sa barangay Banawan, Piduran, Albay alas 10 nin Banggikan, Enero 3. Basado sa impormasyon, nagkatarakaan ang duwang imbweltong bihikulo pag-abot sa lugar kan insidente na nauli sa head-on collision. Gadan ang rider mantang irido naman ang backride kay ni natulus man na ipigdara sa ospital. Pigbistuan na gadan na si John Larry Bulor, 23 anyos, asin ang lugadan na si Eugene Siriaco, 18 anyos na kapwa-residente kan barangay Karatagan. Napag-araman man na daing suulog na helmet ang mga biktima. Yung pick-up, yung vehicle 1, Hilux, described as vehicle 1, galing to sa northbound lane ng Ligaw Piudoran Road, northbound lane. So, bali ito yung pinaka-highway sa Piudoran. Tapos yung kabila, nasa southbound lane naman. Ang northbound lane yung vehicle 1, yung vehicle 2 is southbound lane ng Ligaw Piudoran Road. Prior to the incident, then pagdating sa pinangyarihan, nagkaroon to ng head-on collision. Mientras tanto, idiniklaraman na dead on arrival sa ospital ang sarupang motor rider kan makasalpukan ang sarupang motorsiklo sa tinampung sakop kan Sitio Ubos, Barangay San Pedro, San Pascual, Masbate, alas 12:30 nin ugto kasudma, Enero 6. Sa investigasyon, nag-overtake ang motorsiklong nakabanggaan kay ni napigmamaneo nin sarong babaeng paratukdo sa sarong tricycle alagaday kay ni naantisiparan ang motorsiklo kan biktima na nauli sa saindang salpukan. Base sa initial investigation ko doon sir sa bystander, yung isang motor na drive nitong teacher, bali may same direction na may naunang tricycle. Huminto yung tricycle kaya pumasok siya doon sa linya ng na nasalubong niya yung lalaki. Pigpapatintihan na sa saindang residensya ang biktima mantang haling Masbate, pigbalyuman sa Bicol Medical Center ang niridong paratukdo para sa mas makakanigong asistensya medikal. Para sa mga baratang tatak Bicol, Ariel Obeya.